Informasi berikutnya, saudara, pemerintah Kota Ambon menyulap kolom jembatan Merah Putih bagian sisi selatan menjadi taman ruang terbuka hijau, taman untuk menata kawasan yang sebelumnya kumuh. Taman ini terletak tepatnya di kolom jembatan Merah Putih bagian sisi selatan Hatibe Kecil, Kota Ambon. Dulunya, kawasan ini menjadi lokasi yang kumuh, sehingga pemerintah Kota Ambon berinisiatif melalui Dinas PUPR mengubah kawasan kumuh ini menjadi ruang terbuka hijau. Taman ini sering digunakan warga untuk bersantai bersama keluarga sembari bersuah foto dan pertemuan-pertemuan komunitas anak muda. Taman ini memiliki landmark bertuliskan Ambon, rumput hias sintesis, dan hiasan lampu 5 yang menjadi ikonik di kawasan ini. Banyaknya warga yang sering menikmati suasana taman ini serta minimnya kesadaran membuang sampah pada tempatnya membuat pemandangan taman ini sering dipenuhi sampah bekas makanan. Karena pas di taman ini para Isra tuh karena di taman ini di sini tuh nyaman, terus karena tempatnya tuh terbuka, hijau, jadi siapa saja yang datang ke sini kan istirahat di sini. Guna memberikan kenyamanan dan keamanan kebersihan pada taman ini, pemerintah Kota Ambon juga memasang kamera pemantau dan beberapa tong sampah dengan harapan taman ini bisa terus terjaga kebersihannya. Yahya Lating, Kompas TV, Ambon, Maluku.